Vamos a recibir a un médico, abogado, actor, voz referente de la poesía existencialista y de la naturaleza, de acá de nuestro Manabí, conocido en el Ecuador y en otras latitudes como un gran referente de la poesía ecuatoriana y orgullo de nuestro Manabí. Recibimos al poeta Vicente Espinales Tejeda. Buenas noches. Mi homenaje de corazón a corazón para mi colegio Olmedo y para los poetas y para cada uno de ustedes en esta convocatoria nocturna, si se quiere también erótica. Call Center. Con la nada, las manos se ataron, se esfumó el vino, la red, la tarde y todos los comienzos, palabras de herramientas, tratando de llamar a la nostalgia, el orgullo se mezcla en una copa, catedral el tiempo, cristal la llaga, la alcoba y el abrazo. Dios de las sábanas tendidas en mi piel, tendido él y yo sobre la hostia, fuimos llegando poco a poco para encontrar el éxtasis del cuerpo, los cuerpos, el mío, el de ella, el de todos, conjugados en medio de la nieve, siempre conjugados para el sexo, cristal de fuego, hielo de misterio. La hormiga me mira, la ventana se esconde y las cortinas lucen el concierto del viento en cada ángulo de ella, mío y de todos. Labios para vivir, labios ensortijados, labios como coronas de aceitunas, enjambre de piélagos oxidados, un recuerdo contra la soberbia, mientras las carpas entusiasmadas afloran dentro de las pestañas y del preservativo. Tómalo o déjalo, hazlo almíbar. Caballo desbocado, tómalo en el mismo lugar donde nació la espera. Apaga la lámpara, enciende el fuego de tus ojos y bebe tu cigarrillo en medio de la copa de nicotina. Nada es perfecto, ni el grito de la campana en plena noche. Hay un niño esperando en un vientre cualquiera de las horas. Déjalo respirar, enséñale a sumar amores y paz con libertad. Después de todo, si te vas, yo me quedo envuelto en el silencio de tus pasos. Si yo me voy, te quedas convirtiendo los días en siglos de lamentos. Nada es verdad, ni el invierno con su lluvia, ni el sol tratando de llegar temprano,
nada es verdad, solo tú, yo y todos los demás. Vamos, es hora de encabritarse, de despertarse flor a flor, pétalo a pétalo. A lo mejor te asiste la bendita vergüenza. Vergüenza de haber cosechado o vergüenza de haber sembrado sin cosecha. Vamos, es hora de amarnos sin cortinas, sin relámpagos, pero eso sí, con furia hasta alcanzar esa llamada que te espera. Gracias. Muchas gracias.